sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 29 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óilde Bangladecor bordarot dalalottún Rohingya ókkol dóra foijjé dé iín odda ARSAr hélaf bodnami Bangladecor midiya ókkole gorédde iín ar Bormar militaryre action loibolla UN or expert or torfóttun dorhás goijjé dé iín odda ziín Yangon mare Rohingya sára loi itarar uore zulum ottasari ókkol soledde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Rohingya ehón Bangladecor mare sára loiye, ítara solti filti beca beci muckilati hálot loi samna gora forer, duniya thíyar mare lorai óiye ar zeén tará ar zonor modot loiyóre soler, itarattún solti filti beca beci muckil, kiyólla ar zonor loi modot dile fadde, no dile no far. Endilla hálotor mare Bangladeci niyola gola goitto no der, ham hozzo goitto no der, yiáno aró musibot. Endilla hálotot nizor rasta nize tuaiyum, endilla hoiyóre nizor janodda forba no gorí, beca beci Rohingya ókkol dalalor átot fori Malaysia mare zaibolla kucíc goré dé ére. Kessú dóra fore, kessú zulum hár, kessú endilla buddhufi mori zargói, ar kessú foóñsiliyo héçiyo ziyolot táa fore. Endilla hálotor mare toóu Rohingya ókkole no buzí zaiyóre addán fotor ma dóra hádde dahá zar. Endilla Arkanor ziín Rohingya ókkol, hás gorí Arkanor bútore Mog bagiye zulum ottasari ókkol beca beci gorónor zoriya bordac gorí no fari Mog bagir dalal ókkolore thiañ di Bangladecor mare aiyédde eçiyo Bangladecor BGB ye dóredde yiánore dahá za. Endilla Bangladecor mare Mongdottún buth loiyóre aiyédde héndilla sur gorí Rohingya ókkol 69 zon foijjonto dóijje, ar tin zon ziín gañiththá asé, kulahale hoittót dui zon foijjonto dóijje hoódde yiánore Bangladecor hóbor mutabek zana giyé. Ítara duwá operation goijjé, duwá operation or mare 72 zon dóijje. Éçe bútore foila operation zibá niki asé, ibáre Nabdoriyat 11 zon manúic loiyóre, ekkada gura buth loiyóre, ziín BGB asé, ítara dóijje. Éçe bútore sair zon maiyafuain ar 11 zon kulahale asé dé héçe, sair zon maiyafuain, gura fuain, háñt zon dé yiánore hóbor faa giyé. Kiyólla, eçe aái zargói dé beca diya gura fuain odda maiyafuain beçain ziín asé iín Mog bagiye thani thani golai félaiye. Eha, ítara estemal goijjé dé ziyán buth asé, yiánoreyó kobza gorí félaiye, seng gorí félaiye. Dusra operation zibá niki asé, ódde fara híyanor area mare luwai táikke dé héndilla zaga akkadattún 58 zon foijjonto dóijje, ar héçe bútore beçain fañs zon, maiyafuain 20 zon, gura fuain 33 zon dé yiánore hóbor mutabek zana giyé. Ar ódode manúic áñça dé endilla tin sakka ola garí ekkada dóijje, ar kessú gesor bom ókkol dóijje hoódde yiánoreyó zana giyé. Gesor dé círiya. Baade endilla hálotor mare Rohingya híinore ehón toitta BGB r torfóttun fulicor gáñthir mare foóñsai diyé, tarare saik gorér ar wafes dibolla entezamo gorér hoódde yiánoreyó hóbor faa giyé. Eha, ziín Bormar military ókkol asé, ítara ar zeddún niki Arkanor bútore crime ókkol óiye, iínor hélaf action loibolla buliyóre UN or torfóttun expert zibá UN olla hás nomainda hísafe mokoror goijjé dé Tom Andrews hoóde ibár torfóttun aijja ahéri zibá niki report asé, ibáre tulí diyé dé, eçé hoiyé dé yiánoreyó zana giyé. Ehá zibá special reporter Tom Andrews asé de ibár torfottún Rohingyar mamolar babote, Bormar mamolar babote special report hísafe Bormalla dibolla UN or mare endilla mokoror goijjíl de ére híbar ahéri report zibá niki asé ibár mare Bormar mare zulum gorédde bicí deri ói giyé goi, ar lagatar gorát asé, ar híinot sáñza fadde nái, ar sáñza nofaiyóre basi de torika zibá asé, ibáre duniya thíyattún saiyóre ruká foribó, ar ziín zimmadar asé, itarár torfottún sóiyi torika loiyóre action lowa foribó. Ar zentará baki asé de endilla level organization asé, itará universal jurisdiction zibá niki asé, torika ibá loiyóre action loibolla rasta gorá foribó, zendilla Argentinat, baade Indonesiat, baade Turkiyet, ziín action jurisdiction, zibá niki universal jurisdiction asé, ibá loi loiyé de, híba mutabek aró ziín tará niki activity gorér, itarár zimmadari beca beci asé buli hoi Tom Andrews or torfottún hoiyé. Ar ziín duniyar mare insáfor faldalla buliyóre, endilla sóiyirore insáfolla buliyóre zulumor hélaf tíyaibó buli hoi wada goijjé de, iínore hámaká beggúnottún fura gorá foribó. Ar ICJ court or torfottún Bormar hélaf zibá niki faisalanama niyolibó, ibáre amolor mare aníbolla UN Security Council or torfottúno mozbutir sáte pressure Bormare diya foribó, hás gorí ASEAN dec ókkolor dá pen holder UK asé de, itarár torfottún Rohingyar mamolar babote genocide or case yiánor mare furafur support goríyore Bormar hókumotore sáñza donor mare furafur pressure ar UN Security Council or zimmadari ziyán asé yiánore fura gorón ar yiánore duniyar torfottúno kobul gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre Tom Andrews or torfottún hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ar endilla zodi sóiyi torika mutabek plan loiyóre strategic loi zodi zadde óito gile Bormar ziín niki naummaidi baade tokolif ókkol ódde iín dure zaibógoi, sóiyi rastarore aní pablike sóiyi zaga mutabek insáf faibó, osodi insáf deri óiye mani insáf nofade héndilla ek dhoilla eén hoiyóre yó Tom Andrews or torfottún hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ehá, asólot torore practically saádde óite gile insáf baade duniyar kanun iín din asé, iín Bormaye no mane, Bormar hotá óilde mara yáto mora. Ekkada yián zane de, ar Rohingya koumor hélaf endilla din Bormaye Moge zulum ottisari ókkol gorér, iínor mare duniyaye honókka dá gorí nofaribó, guragara mabala iínor mare, iínore Rohingyar mabala Rohingya koumottún hál gora foribó, ziín niki meeting gorír, baade duniyar muúntu activity gorír, duniyar muúntu bisar dir, baade justice olla abas tulir, endilla hoódde yián loi honókka dá ham noóibo, sóiyi rastar uore aití nizoré nize mozbut gorí, ar zone lati mari nofare fán endilla rastar mare lizai faredde óito gile Rohingya koume zulum hátiyai zaibógoi. Ar endilla ziyán niki Bormar military torfottún zulum ottisari ókkol gorédde iínor mare ziín Rohingya asé, itará ódode hát asé, zentará foicá hamar rasta foijje, itará lagatar hamat asé, Rohingyar foto besi fare, video besi fare, endilla gorí nizor fuzi aindore bála bála zaga ókkolor ma lekáfora goré, aró torki ór, kintu zentará zulum har, itará ódode lagatar har. Kiyólla hoilé, kemor mare ziín ehón háiddor ókkol der, beca diyare 7 dholar dibo hoiyé de zaga, iínor mare 3 dholar foijjonto faiyé de, héndilla addár report ókkol dahá za. Endilla hálotor mare Rohingya ókkol lorasora goittí muckil ói zaibo. Ar Mogodda militaryr zulumor zoriya beca diya Rohingya ókkol endilla Yengur uzuyo Laokar Punzenle loiyóre gil goi de asé, ar hítara héçe tákite ehón beca beci muckilati hálot loi samna gora forer. Kiyólla hoilé ziín éçe táka fore, SIN thain gora fore, SIN thain gorar ziín tes ókkol, tiañ ókkol asé, iín hodor baáre loonor zoriya, ar ham hajjo yó muckilati hálot loi honó dhílla soli faredde, yiánolla gór bára din asé iín beca beci ónor zoriya beci duk far buli hoiyóre yó zana giyé. Ar hás goríyore ziín niki HMO ókkol asé, itarar torfóttun beca beci thiañ ókkol loonor zoriya beci duk far hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Kessú Ruáingga Mongduttu Butidongottún Punzelle loiyóre endilla ziyán Yengu asé, Yenguor Mangla Thoiyuengor mare tákede beca beci zaga ókkolor mare gór bára goríyore asé. Éçe bútore ziyán niki Loilloi Yekku asé, yiánor HMO zibá niki asé, itar torfóttun endilla beca beci thiañ ókkol usól gorér hoódde yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ziyán niki Loilloi Yekku asé, yiánor HMO Mongsu hoóde ite ziín Ruáingga ókkol gór sára bari sára ói toitta Punzen loi loiyóre sára loiyé de itarattún endilla foóila sáator mare ese thain gorá foredde híinor thiañ hísabe 2 lak thiañ dóre taré diya foijjíl, kintu oinno Yekku ziín niki asé, iínor mare ek háfta zodi barái diya foredde óite gile tákibar endilla tará asanir sáate foóila háfta, 2 háfta endilla azadir sáate gorí diyé, kintu eçé 2 háfta foijjonto azadir sáate barái dil, baade lótiyóre beca beci thiañ ókkol lor. Ar ziín endilla HMO ókkol asé, itará beca beci thiañ ókkol kok gorónor zoriya tákite muckil ói zargói. Ar oinno Yekku ziín niki asé, iínor mare ek mace 1000 thiañ dóre ese thain gorár thiañ lo, kintu ite 1 lak thiañ yáto 2 lak thiañ diya foribó buli hoiyóre dórer. Ar fúañti fúañti zentará niki Punzen loi loiyóre Yenguor mare táker, itaráre ziín Laokar fueza ókkol asé, itará da Laokar wendeng ókkol asé de, itará miliyóre beca beci thiañ ókkol dhimand gorér, ar nodedde óite gile ziyólot dibo buli hoi domki ókkol dedde, yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Eha Ruáinggar azadilla buliyóre ziín átiyar dóre de fathi asé, itaráre dhoilla bodhoilla bodnam ókkol gorér, borbad dibolla hár mikkáttun kucíc ókkol gorédde yiánore dahá zar. Endilla yiántu ARA asé de híbar hélaf endilla Bangladecór midiya ókkole dhoilla bodhoilla tulédde dahá zar. Baade zibá RSO asé ibár hélaf dhoilla bodhoilla tulédde dahá zar, endilla manúic mari félaiyé endilla hoódde dahá zar. Zendilla óibou goi Ruáingga koumor nuksan ón. Baade zibá niki ARSA asé ibáre endilla hosúri ikká nofaiyóre bidecór zedún niki átiyar dóijje de terrorist party ókkol asé, itarár loiyóre join gorí dibolla buliyóre Bangladecór midiya ókkolor torfóttun tarár midiya solibolla kessú noiya hotá ókkolore endilla recommendation ókkol hísafe yáto Bangladecóre recommend ókkol gorér ar post ókkol tulér dinore tará recommendation hísafe der, ar confirm goijjá hóbor no iín, kintu híinore tará elzam ókkol lagadde dahá za. Uggúa Bangladecór news Naya Diganta buli hoiyóre asé de híba mare leikké de ekkán postore abar Islam Insight or mare tará share goríyore ainné. Eha Islam Insight ibáye Ruáingga koumor babote bála hoileyo ehón ítara oinno mikká hókumot bodoli donor zoriya óigiyoi goi de dahá giyé. Eha ítarattún lekédde, ziín border cross crime ókkol asé, iín bicí bari zargói, Ruáinggar maabala deri foijjonto hálot ói zargói, ar Doin Asiyar mare siyasi da geopolitical maabala ókkolor zoriya Bangladecór hefazoti entezamolla buliyóre beca beci hóraf ói zargói, eén hoiyóre leikké. Eha tará yáni ki andaz hísafe, article hísafe leikké, kintu tará dilor mare asé de inore aste aste foila Indiyar gine lekíto, ehón Bangladecór mare bazi aiccé, baade Mog bagiyó leké, ar endilla gorí goríyore lekí, zendilla óuk Ruáingga koumore duniyar muntu bodnam gorón, yián tarár moksod, ar híin loiyore tará thiañ hamon, yiáno tarár ekkán mujende yiánore dahá giyé. Há baiththá mare saádde óite gile tarár post mare ARSA, TTP, TTP. E tinnúa organization miliyóre Pakistanot, Bangladecót ar Arkanot larái goríbolla buliyóre tará mili zuliyóre uggúa razinama óiye, ar tarár lorasora loiyóre héndilla dahá zar, eén hoiyóre tará forok gorér. Ar ítara hoódde research ó becá bicí goijjé, information ókkol ó becá bicí loi. Dhákor dec ókkolor mare ziín niki powerful organization átiyar dóre party iínoré loiyóre Bangladecór safety security lla buliyóre ekkán dhoóñr dómki boni zargói, eén hoiyóre yó lekér. Ehá, tará hoódde Bangladecór mare ARSA ziín asé, ítara lorasora gorédde héçe diyán rasta loiyóre tará lorasora gorér. Ek lombor mare nicár dabai ókkol ziín asé, iínoré bisiyóre thiañ foicá dola gorér, ar híin loi átiyar zoma gorér, ar dusára rastar mare endilla manúic ókkolóre support goráibolla buliyóre bútorgua rastattún ham gorér, eén hoiyóre yó hoór. Ar uggúa endilla tarár ziín niki exercise gorá training diya asé, iínoré kemor bútore edda endilla bútorgua zoñlor mare training ókkol der, bútorgua goríyoré eén hoi tarár riportor mare faiyé, eén hoiyóre leké. Ehá, iínor mare ARSA torfóttun juab dedde, añára endilla ziín nicár dabai ókkol hoó, iín añára honóttor mare nodóri, ar híinor hélaf, kiyólla iín Islamor hélaf diyanolla. Añára Islamor hélaf honókka de ham nogoríyum, ar nogoródde óite gile iínoré yó rukíyum, ar zeén tará goríbolla moncá goré iínoré yó nogoríbolla sóiyi rastar mare aníyum. Baade ítara hoódde Bangladecór bútore training ókkol der héen hoiyóre hoilé yó kintu ARSA ye hoódde añárattún Bangladecór mare honó ham nái, Bangladecór mare honó lorasora nái. Há, egana guccí tákidde óite gile, beçi fuain tákidde óite gile, taráre saitó zadde cútti loiyóre endilla baredde, kintu zeddún training ókkol asé, training center ókkol asé, iín beggín añárar bade dinna zomin Arkanor bútore, eén hoiyóre yó juab diyé. Fúañti fúañti aró hoódde, ítara bidecór ziín niki organization TTP óile Taharike Taliban Bangladec, baade TTP óile Taharike Taliban Pakistan. E dinúa loiyóre, ARSA loiyóre, mili zuliyóre ham gorér, decór uore hótora goríbolla buliyóre. Baade Bangladecór dhoóñr dhoóñr zaga ókkolor mare, hókumotor iskul madrasa, hókumotor ofisor mare, hókumotor military ókkolor uore ítara hámla goríbolla toiyari gorédde, eén hoiyóre yó tará noiya hodún mamela ókkol fenti gorédde dahá za. Yiánottú saádde óite gile endilla ARSA ye sáf goríyoré inkar gorí diyé dé. Kiyólla Ruáingga koumottú hé dur muúmikká baáre zaibar honó moksód nái. Ruáingga koumor asól moksód óilde nizor zominor uore Ruáingga koumoré jenosaid goijjé dé yíanolla nizor zomin wafes lon ar hók lofélai dé híinoré wafes lon, zetodin no fai etodin mehénnot gorát tákon. Yiánor moksód loiyóre Ruáingga koum bidecót asé dé ítarar torfóttun thiañ foicá loi modot goríyoré endilla ARSA hoóde híbare banaiyóre laçí cúrattún aijja modern átiyar loiyóre tará nizor zominoré wafes loibar rastar mare solat asé. Endilla hálotor mare ítara hoódde bidecóttun endilla átiyar far, thiañ foicá far, endilla ór. Iín uggúa master plan, iínoré amottú hótom goríbolla buliyóre air force ókkol estemal goró, Ruáingga koumor refugee camp ziín asé, iínoré cúndor goríyoré surveillance goró, ar fottí zonoré aza mare check goró. Ibá óilde ki thiañ hamon endilla hodún dahá za, yáni Ruáingga koumoré muúmikká átiyar dóriyoré zai zodi nizor zomin loi faredde óite gile, zibá códori asé, ibá boni zaibo de yíanolla buliyóre becá beciye iínoré óito no dibolla. Ar endilla Mog bagi yó kessú kessú organization ókkolóre Ruáingga koumor kessú zomir norom asé de, iman norom asé de, endilla maincóre dóriyoré ódode ham iín gorá de de yíanolla buliyóre aijja zedún niki mamela ókkol asé, iínoré hál goríbolla buliyóre kucíc goilleyó Rohingya ókkol óran ói zargói, e dhákottún gutá maredde iínoré juab doonor mazé. Ar fúañti fúañti ehón Gen Z zibá niki revolutionary insáfolla bóliyoré awaz tulér, ibáyó endilla ARSA ye gorá bade endilla hoóiyoré boóut zone endilla goríyoré hoór, ar yiánor zoriya kemor mazé dhoóñr hámla ókkol óit fare, iín itará age hóraf goijjé dé, itará goijjé dé, iín bóli hoóiyoré itará maabala uldai dibolla bóliyoré ódode Rohingyar átiyar dóijje dé faáti híinor fiçór tuli dibolla kucíc ókkol gorédde yiánor yó dahá zar, yiánolla bóliyoré zendilla hóbor óibo ógoi, zendilla dhoóñr channel óibo ógoi, honókkada hóbororé biccác zai bade maabala híinoré aga guijje beggúnoré saik gorí soónor baade sóiyi ódde óite gile sóiyi, golot ódde óite gile golot buli hoóiyoré hoibá buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla bóliyoré becá beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.